Shalom. Huriani tuhata, tapasondang ma rohata, dinalahu marsaur hitarap dohot tuhata di parminggota di Manugoton. Ima di minggu seksagesima tanggal 7 Februari tahun 2020 sada. Suak sonang dihamu amanami inanami ruas ni huriata na adong di bagas taganup nama dohoti parminggoton. Selamat hari Minggu ma dihita. Tapasada maroha dot pikirata, tapukama parminggoton marhite dehuria nomor 10 ayat sada dot ayat 3.
Mari hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tungo palangi dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitopahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulau ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Lapatanna, sono mahatana takas mata paihut-ihut di bagasan rohata. Patik parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Dia do lapatani, odo, ikon ubia rohata jala humolong jala upos, mida debata asa mida nasa na adong. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin.
tatopoti ma dosata na godangi tua dopan ni debata, tapau dukbe ma rohata, martang yang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujolom, huhiala hami, rikot do asin roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen na hupaserep hami direnami sadarion di jolom, jala huparhatopot kami, tung na jot-jot do hami manibil sian akka dalam munda badia songon biru-biru na lilu, sayunang pabali hami sian jolom, alanido sanami i, aidang di halomohon roham hamatean yaka pardosa, alai hamu bawni rohana do lomoni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagi dohon nami, dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindagion, dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsahi hoau marhite sian akka dosam. Jalanunga di lojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manelesai akka pangalasium alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mahamu. Epistel dihita di bagasan mingguon, ima nasongon pati jolo ni jamita dihita, nenet doi sian surat parjolo na tinongos ni apostel Paulus tu huria Koren, bidusia, memuka sian ayat 10 rodi ayat 20 dolo. Marsikat soring mahita majahahon. Ai molohu hatahon barita naului, dang hasurungakui, utaku hiadui, marjia doau out sohu baritahone. Ai molohu la isian lomo di rohaku marupa maau alai nang sian na sotar jua
tong do diapehon tu au tuhonanan. Asa ahado upaku, odo, dina mamaritahon barita na uliau, sohuarugi hamu, asa unang hupangasahon huasaku di barita na ulii. Ai atik pe malua au sian saluhut nai, hupa tutoru do diriku tutoru ni saluhut na, asa tumorok nasida hutogihon. Naga besongon Jahudi doau dia ka Jahudi, anggiat hutogion aka Jahudi. Dia kana ginonggoman ni patiki gabi songon na ginonggoman ni patiki au. Nang so tutu ginonggoman ni patiki au, anggiat hutogion aka na ginonggoman ni patiki. Asa hutogihon aka naso marpatik, gabe songon naso marpatik au diaka naso marpatiki, alai dada so marpatik au di jolo ni debata, tung ginonggoman ni patik ni Kristus si doau. Dia ka nagale gabe songon nagale doau, asa hutogion aka nagale. Hupahobar do diriku tu sasude, anggiat hupalua nanggo deba. Alai saluhut nai huula ala barita ni uli, anggiat dohot au partohap disi. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amen. Tahadidako ma haporesiotai, songon na hinatidako di dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinibuhon ni si Maria, na gabi-gabian sienton di perbadia, andorak suabubuhan, ido tuhata na tumau na bernit, di panguan ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanutoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudul tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogo na satu dosani, disima ibayna pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jaradong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen akan nabadia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sugut dagni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Hudul mahamu. Horas mahadita salutna, tatangi homa
tikting namasa di Huriata HKBP Kebayoran Lama di Sadarion di Minggu tanggal 7 Februari tahun 2020 sada. Guar ni Minggu ta Sadarion ima Minggu seksagesima, jala topik ni Jaminta di Minggu Sadarion, Jahubado Hagogo Ota. Parjolo habot ni roha. Nunga jumolo moding sada ina na marguar dameria borusiahaan marumur 70 tahun lobi ono bulan. Pardihutan yamata Ulises juara Peter Siregar nahinan. Manadikon 5 halak yang nakon nasida jala sude naung marhasotan. Ingatan nasida di Jalan Air Maya RT 10 RW Walu nomor 1 Kebayoran Lama Utara masuk nasida di Banjar Bendi Peninggaran. Inatai monding di hari Senin tanggal 1 Februari 2020 sada jala di Bagasan Sadarido bake nasida di taruhon tu TPU Tanah Kusir. Paduahon dak dana nasorang. Nah dari Sabtu tanggal 30 Januari 2020 sada di basa-basahon tuatado sada dak dana bawa di keluarga Maron Deni Pardede inatai Yeni Astriana Boris Siburian SE maringanan di Jalan Pondok Pinang nomor 15 RT 5 RW Tulu Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Hipasdo dak dana nasorang ini suaksongoni nang natorasna. Patuluhon parmingguon sikola minggu. Parmingguon sikola minggu di Huriata dipatupado secara online manang YouTube setiap hari Minggu mulai pukul siawib jala setiap akhir bulan dipatupado parmingguan gabungan Yanakota sikola minggu. Pinabotohon tuaka natoras ni Yanakota sikola minggu asarap dohot Yanakota mendampingi nasida. Papaton manang naparpudi Sinode HKBP Distrik Walu DKI. Di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2020 sada, di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI, maringanan di Gedung Sopo Marpikir, Jakarta Timur. Nani dohotan ni amang pendeta resort, amang pendeta Eben Simanjuntak MTH, dohot amang situa Yansen Pasaribu, songon utusan Sinode Distrik Walu DKI Sian Huriata. Namangihud Jahawanami Matuhita Surat Narosian Pusat Surat Penggembalaan. Surat Penggembalaan nomor 38 garis miring 30 garis miring 1 Rumawi garis miring 2021 kepada yang terhormat seluruh pelayan dan jemaat HKBP di tempat. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita. Puji syukur bagi Tuhan yang menyertai dan memberkati rapat dan pemberdayaan Preses HKBP Senin hingga Sabtu tanggal 11 hingga tanggal 16 Januari 2021 bertempat di Gedung Raja Pontas Piaraja Tarutung dapat berjalan dengan baik dan penuh sukacita walau harus menerapkan protokol kesehatan yang sangat ketat. Dalam rapat dan pemberdayaan ini digumuli secara transformasi. Transformasi merupakan perubahan bentuk yang lebih dari atau melampaui perubahan bungkus luar. HKBP membutuhkan transformasi dalam dirinya sehingga dia mampu menjawab tantangan zaman dan setia pada panggilannya untuk memberitakan kabar baik tentang karya keselamatan Allah di dalam Yesus Kristus dan mewujudkan impian akan HKBP yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji dalam memberikan pelayanan terbaik bagi Allah dan bagi dunia ini. Dengan demikian, HKBP mampu mewujudkan visi HKBP, yaitu menjadi berkat bagi dunia, dan melaksanakan rencana induk pengembangan pelayanan atau RIPP dan rencana strategis atau Renstra 2020 sampai 2024 secara optimal. Semangat pembaruan ini akan terus dibangun melalui program-program dari pusat, distrik, resort, dan huria. Dalam mewujudkan perubahan ini, gereja kita menetapkan tahun 2021 sebagai tahun pemberdayaan dengan tema Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah.
tertulis dalam Yohanes 15 ayat 16. Pemberdayaan ini akan dilaksanakan dari tingkat pusat dan distrik yang difokuskan kepada pelayanan penuh waktu, penatua, dan jemaat. Dengan pemberdayaan ini, diharapkan transformasi dan pembaruan itu menjadi tujuan yang sama dan diwujudkan secara bersama-sama di tengah-tengah gereja sebagai tubuh Kristus. Rapat preses ini juga menggumuli dalam doa dan upaya akan kondisi dana pensiun HKBP dan defisit keuangan kantor pusat HKBP. Otoritas Jasa Keuangan atau OJK telah mengeluarkan sanksi peringatan kedua atas tunggakan dana pensiun HKBP sebesar 116 miliar 725.586.841 rupiah. Defisit keuangan pusat juga sangat besar karena hingga saat ini kantor pusat belum memenuhi tanggung jawabnya untuk membayar tunjangan belanja Natal Desember 2020 dan belanja Januari 2021 para pelayan dan pegawai. Karena itu, kami menghimbau dan mengharapkan agar HKBP berkenan untuk membantu keuangan ini melalui persembahan syukur dan bantuan, meminta kepada semua peserta dana pensiun untuk membayar kewajibannya agar setiap huria yang masih belum menyetorkan persembahan 2 dan namar boho untuk secepatnya mengirimkannya. Kami sangat berterima kasih apabila setiap huria berkenan menyetor persembahan 2 dan namar boho sesuai dengan persembahan jemaat di setiap ibadah dan selanjutnya secara rutin setiap mengirimkannya ke kantor pusat HKBP. Dalam tahun ini HKBP akan membuat VA atau virtual account setiap huria untuk mempermudah pengiriman persembahan ini. Kita sangat merasakan bagaimana pengaruh pandemi COVID-19 yang mengglobal di tengah dunia dan di negara kita Indonesia, khususnya di tengah-tengah jemaat HKBP. Para jemaat dan pelayan merasakan dampak pandemi COVID-19 ini sangat menekan semua sektor kehidupan, kesulitan ekonomi terjadi, jarak kehidupan semakin nyata bahwa seolah-olah kita dipaksa untuk tidak bersekutu dengan lainnya. Situasi ini memotivasi pelayan-pelayan dan jemaat HKBP harus menyesuaikan dengan kehidupan tatanan baru atau new normal life. Kita harus berhikmat menghadapinya, terutama dalam misi pemberitaan Injil melalui kemajuan teknologi informatika yang dikaruniakan Tuhan. Situasi tersebut juga melahirkan bentuk-bentuk persekutuan baru, yaitu komunitas virtual yang lahir dari aksi pelayanan inovatif dan kreatif dari jemaat-jemaat lokal maupun pusat. Kita tidak dapat memperkirakan kapan kondisi dan dampak COVID-19 ini akan berakhir. Namun kita bersyukur karena vaksin untuk COVID ini telah disediakan pemerintah, walaupun masih terbatas dan sudah dibagikan secara bertahap. Kita mendukung pemerintah dengan berkenan divaksin dan turut mensosialisasikannya. Namun, walaupun kita sudah menerima vaksin ini, kita masih harus tetap menerapkan 5M, yaitu mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas, dan menjauhi kerumunan. Kita harus senantiasa menaikkan doa kepada Tuhan agar pandemi COVID-19 ini cepat berlalu. Kita mengingat firman Tuhan, berjaga-jagalah senantiasa sambil berdoa, supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dan semua yang akan terjadi dari semua yang akan terjadi itu, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan Anak Manusia. Lukas 21 ayat 36. Dan saudara-saudara yang terkasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat saja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja. 3 Yohanes 1 ayat 2. Tuhan Yesus kiranya menyertai dan memberkati seluruh pelayanan dan jemaat HKBP. Teriring salam dan doa, Peraja Turutung 16 Januari 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Songonima
saat ni tikting namasa di hudata di bagasan mingguan. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita salu na kamang hinang. Suwaksongoni na nga kamanami na nami, kuwas di huriata, nama dohoti parmingguan. Diari sadarion diganup bagas nambe pasahaton nami matuhita saluhut na. Selamat hari Minggu. Tuhata mana toktong mga ramoti hita. Lumubi na mga lehon hahipasod dihita saluhut na. Tapuji ma tok-tok tuhatay asanggiat ipatuduhon waso do guguna laho madunghani ngulutta lumubi di situasi na masa di partikyat taon. Oras mahita sa luhut na. Hata ni debata turpuk jamita diari minggutta sadarion himasian na tersurat di buku ni panurirang Jesaya biduonop 40 sada 40 mamukasian ayat 27 sahat rodi ayat 30 sada. Songonom madidok hatana disi pajahama marsikat sorin. Wasama dohonommu ale Jakob. Jala didokho ale Israel. Bunido dalakku maradop Jehovah. Jaladang maruli mau siad di batakku. Ibana balik mangalihon gogo tunaloja. Jala di pargogoy si tutu akan na somargello. Alayak ka namarhaposan tu Jehovah maruli hagugon berdapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik. Marlujongi dasida dangololoja. Mardalani dasida dangolo maddate. Ido sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan. Topik ni jamita di minggu seksagesima mingguta sadarion. Ima namadok Jehovah do hagugota.
Allah kekuatan kita. Imana manungguli kita di minggu sadarion. Pabuana taha porsiai di bata totu di batado dagabi hagugon di sudi kita akan porsia. Alahati dakonota do jelma nagali. Jelma naso margogo. Jala nasobui. Olan mangasahon nadong diganup dirita hita. Jaladang bui holan i tapatuduhon. Alaikon pasahatot tado ngulutta tude bata. Masaibana na mangurupi kita. Masaibana na maraguguhok kita lumobi molo tadopi akana masa akana borat. Lumobi molo tadopi akahamolon di bagasan parangulota. Dalam molo na ingolo hita paluahon diri sian hamaoloni. Totu ikon mangidu pangrupiyo mahita siad debata. Halata boto do tasadari do dang margugu hita. Dang mampu hita. Boloholan mangasahon na adong di bagasan ngulutay. Bolo debata do tapangasahon di bagasan ngulutta totu debata pe radidu. Siap lahu mangrupi. Do patupaho nahama natahari kotoni di ngulutta. Papatan na olo hita pasahaton ngulutta tu debata marhite na mangido pangurupion tu debata. Dalam marhite pangiduan hido dalatta. Aladang otomatis tutu debata mangalihon gogo dohot pangurupion. Mulo tadopi hagam niyak kahamolon. Tang otomatis debata laho paluahok kita. Alaikon pasahatot tado tu debata. Natape nang targoar hita na porsea. Natape nang tadok tatadda debata totu ikon pasahatom ma tu debata. Ahanarikot bahinon na. Di bagasan ngulu niyaka na makirim siap pangurupion ni debata. Wasa pole kutu debata. Ala memang debatado nataha porsiai pui patupahon AHP natahirim. AHP nani hirim ni ngulu ni jalma. Debatado natuk patupahon. Hidua saikon pinangido, pinasahat tu debata. Alam moloso pinangido, moloso pinasahat tu debata. Tutu ahama bahenon ni debata tu hita. Tangadong nanaing bahenon ni debata. Tangolo debata patuduhon halaso tiboto aha narikot di bagasan parngulut tay. Kalau dihita halak batak, idona nidok na gitu gajah dilapa, bolos wadong na mangido, tangadong na mala dinna. Lapatan na dang daputan ibana, molo solo do mangido. Asa songonima nang tu debata iko jalom matutu ahama narikot si patupon na dingolu ni kita jolma di tonga-tonga ni portibiot. Ahama na dibutuhkan ni kita jolma. Tutu bolo debata tahirim mangalehoni pasahatot tama tuibana. Idolapatan ni tangiang atiak kamanginang. Tutu molo martangiak kita adong do tapabua tutuhani. Di bagasat tangiak tayahama natahari koton. Tungjolo tapuji
Tungjolo ta pasangap, tungjolo ta hamauliate hosude naung pinasahat nai tungoluta, totuarong dope akan narikot. Ima natapasahat tu debata, marhite tangiang, jala disido pangiduani. Alaidak saya tu holat tangiang, nanaing si pasahatot tu debata. Totu di bagasat tangiangi, adong hapor siaw. Sabalik na musedak kolan hapor siaw. Alay ikon adong panadaon na sitong maradok po debata. Jalay kon marhite tangiangima ita pasahaton laho mangido majalo narikot tu debata. Am nakadongan na hinaholongan di bagasan kuwari Tuhan ta Jesus Kristus. Ido na masa na taida di bagasat turpuk na tajah hanakin. Taringot tu ngulu ni bangso ni debata na ginuaran na bangso Israel. Tung dipilit debata na sida gabe bangso na. Dipatuduhon na sida do tutu pangoloyon tu debata. Takas doy. Dipatuduhon do hauduhon maradok po debata. Jalanung nga takas di boto, ditada na sida debata. Alagudang do na pinatupa ni debata. Kudang do na pinatuduhon ni debata, lumobi naung dipakilalahon ni bangso naon. Jala akan naung pinatupa ni debata di bagasan nguluna sida, sadar do bangson. Di boto do nasoboy tarpatupa na sida aha na binain ni debata. Idaw pa na komos na sida makapursiyay. Alamar huwaso. Margogo do debata patupahon aha lomonirohana. Titonga-tonga ni Portibio lumubi di ngulu ni Hita Jolma. Jalan na pinatupan ni debata boydo dipakilalaho sudi Jolma. Manang boydo di ida Jolma aha na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni Portibio. Idona ni dok na tada halungangani. Muzijat. Kalau Hita Jolma dang boy patupahon tada halungangan manang muzijat tutu. Alahola debatado namar kuaso patupahoni di tonga-tonga ni Portibio. Jala marhiti akka tada halungangan saya terus do di patupa debata di tonga-tonga ni Portibio. Sahatu narui bana marhiti anakna Tuhan ta Yesus Kristus. Kudang do di bahet debata, kudang do di patuduhon akka tada halungangani. Jalan marpakorhon tu nasa ngulu ni Hita Jolma di Portibio. Jalanunga kudang nama kilalahon. Ala tadda halungangan nabi nanay kutu taida siani pangurupion ni debata. Pangurupion nama cebalga tungulu ni Jolma. Jala nalos adong dalan paubahon pangalaho. Alanunga di bereng hagugon na pinatupa ni debata totu barkiteima adong ma tarida perubahan di ngulu ni Jolma sian naso maka porsiai debata gabe di haporsiai sian naso ulu manada debata gabe ditada debata
Haidak kia tutu di bereng. Songon nabi nain ni debata di patu pajolma. Tungbu hape hagugon. Tungbu hape hamalon ni colma anggo mabahen songon nabi nain ni debata tangbui. Tidak akan bisa. Lapatan naholan debatado nabui patu pahon tada alungangan. Akai madiba hagugon na pinatuduhon na pinatupan ni debata. Do dalan asaolo manada. Asaolo jolma makaporsiai. Asaolo uduk tu debata marhiti na mangului. Dot na mangulahon na pinangidunay. Emolo so diulahon na ni debata dang arong lapatan na. Tang marguna dihapursia debata alai dang diulahon aha na pinangido ni debata. Alam memang mangulahon na pinangido ni debata ido dalan ni hita jelma laho patuduhon hasitongan kebenaran pabuah porsia do tu debata. Jadi anggo bangsa Israel Nabi naritahon ni turpuk tahun ngakudang diida. To di lala nasida. Akadia pabahenan ni debata. Alay panadaod dohot hapor siyaon nasidai. Taksitong di patuduhon. Manangdak toho nasida ngadok. Ditada do debata. Pihapor siyay do debata. Ala di partikian na tarbuang bangso tu Babel. Dalam situasi na umma dari turpuk tahun. Di situasi habuangan. Di situasi na mangadupi parnguluan na maceborato. Makatai panurirang Jesaya tunasida. Jadi di situasi nung atakas dihilala parnguluan na maceporsuk. Caladang adong colma nabui mangurupi laho paluahon nasida sian hapor suhon nai. Boy do tabayak korupani. Mula dong na mengadupi kecelakaan manang na bencana. Apa nung nga minta tolong, saya minta tolong. Tangadong na mangurupi. Tututam lam martabataba ma hapursuhon. Di bagasan parukilon nama ceborat, tiadupi bangson, mangidu pangurupi tu aka bangso nasing, dangadong nabui mangurupi. Tangadong na mampu mangaleho pangurupion. Alanggo pangurupio sia jalma do dihirim laho paluahon sian habuanganon sia paruk kilonon. Memang dangadong nabui. Aladang mampu jolma. Caladang adok kagugon ni jolma laho paluahon nasida. Anggo debata takas do ditada. Tidok dihapor siai do debata. Dala di boto do, dihilala nasida do naso diurupi debata nasida. Ala so di jalo pangurupio sia debata. Hido gabiadong suku-sukun. Hido asadong padohan ni bangson. Naung binigini panurirang Jesaya. Imana didok da di ayat 27 nakin nang tajahay. Wasa madohonom muale Jakob. Cala didokko ale Israel. Minna panurirang Jesaya marhite hatani debata. Punido dalak kumaradopon Jehovah. Sepertinya Allah tidak peduli dengan kehidupanku. Padahal aku orang percaya.
bunido debata maradop punau. Hapi au menghadapi situasi nama ceborat. Punido didok nasida nguluna sian debata. Sepertinya Allah tidak mau menolong mereka. HP ditadda, diboto dumadok, diapursiai debata. Tidak pernah merasakan sesuatu yang indah. Tidak pernah mengatakan ada perbuatan Allah dalam hidupku. HP dia kepartikian nasalpu nunga gudang. Di mana nih dok na caladang maruli mau sian debata. Sepertinya aku tidak diperhatikan oleh Allah. Padahal aku sudah mengatakan percaya. Padahal aku mengenal. Nah, imah na pinutuduhon ni bangson. Jadi dang dipardulihon debata nasida buasa. Didok songonon kenapa bisa terjadi? Kenapa mereka mengatakan Allah sepertinya tidak peduli, budido debata. Tangolo debata mangurupi. Dang dipalua debata sian naporsuk. Alaniaha. Ala solo nasida majalo pangurupion sian debata. HP debata marhagugun situtu. HP debata bui patupaho na HP narikot di ngolu ni colma. Ito bain na say di paingot, di arahon, di togihon panurirang di sayon. Harus benar-benar mengenal Allah bukan hanya mengenal saja. Percaya kepada Allah bukan hanya mengatakan percaya saja, tetapi ketika ada sesuatu yang dibutuhkan harus diserahkan kepada Tuhan Allah. Jadi dang diboto manangdang dung di BG ahana diadupan nasida ala so dipasahat tu debata. HP debata na tinadanay na ihapursianay na imana nidok na diturpuk taon nakin. Hatehe, ang diboto ho, anang dung di BG ho. Debata sa leleng na do jauh ba. Sitopa aka ujung nita noon. Tangololoja manang madate ibana. Caladang haduduan pikiran nai. Kapatan na tidak terbatas apa yang mau dilakukan oleh Allah ketika manusia mengharapkan itu. Allah tidak memberhentikan kekuasaannya, kekuatannya. Karena dia adalah Allah selama-lamanya. Jalaido ngata pakilalahon satu tikion. Kalau Tuhan tidak peduli, kalau Tuhan tidak menunjukkan kasih setianya kepada kita, karena kita sudah memohon, berdoa, maka kita bisa tetap dalam keadaan selamat, dalam keadaan sehat. Kalau ngataida situasi nama saunate, dari yang kita tidak tahu pun terjadi. Kalau ini dua kamang inang, sangado tatutu par minggu atau 2 minggu. Kita bukan mau membatasi Tuhan berbicara kepada kita, tidak. Tetapi itulah jalan yang terbaik untuk kita. Itulah usaha yang kita lakukan asabuha.
asa boy hita sudi marhai paso. Jadi kon saya toktong mahita mengikuti protokol kesehatan niya ti ka amang ina. Maparjolo tulu emdo, ngaing tulu opat, ngaing ngagabi 5 muse. Ngikit bulan naro gabi onom mara, 1 taonon gabi 10 M. Minoto biak ka aha di bagasan emi. Bihaduan non marhitesian M nasadai nang masih pakulingan. Tujuannya puasa, asa buah. Ngata boto kan. Molo saya masih pakulingak kita. Doa kadungat tahape tapatalak buti sianido harorwan ni sahitia te. Jadi molo marpung hita marminggu ngata boto kan. Ya, ngata ulahon. Menjaga jarak, mencuci tangan, memakai masker, menjauhi kerumunan, menjauhi perpunguan, wah macam mah dengan tujuan semuanya supaya kita tetap sehat. Jala bolodang marhite pangurupion ni debata ang mampu hita. Jala ido natay datong dibagasat turpuk tau. Ikonibana do mga lehon hagugol tu hita. Manatay da di ayat 20 siya, ibana balik mga lehon gogo tunaluja, jala di pargugoy si tutu akan naso margelok. Mulo naso margelok tatu si dua tiak kamanginang. Tidak ada lagi tenaga, tidak ada lagi kekuatan. Naso margelok mak, so ngoni. Alani asa toktong, boy hita margugo, marai pason mangulas ulota pemana ni turpuk tau tu hita. Layak kana marhaposan tu Jehovah maruli hagugon mardapot-dapot. Marhabong nilali lahu manaik perlujongi nasida dangolo loja pardalani nasida dangolo mandate. Ima kekuatan yang diberikan oleh Allah kepada kita semua. Amin. Martanya yang mahita. Debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Rodo pihami madok moliate Tuhale Tuhan diari sadarion di namar pungu hami di bagas coromon. Marsaur dohoto tau mamuji do pasangapon hodo hami ele Tuhan lumobi. Pasahaton ngulu nami tuado pamu asa toktong boy hami margogo. Nga disungguli ho hami musia le Tuhan marhite hatam. Na patuduhon wasom. Itonga-tonga ni portibio pabua na hodo patupaho nakana ni hari koton ni colma lumobi. Na mga dupi aka hamolon do taka parukilon. Songon bangsomi. Itada nasida jala di hapor siay nasida doho ale Tuhan. Alay di paingok mamuse disungguli ma. Asa patuduhonon ni debata huwasona dohot hagugunay. Boy nasida malua. Boy nasida marlas ni roha muse. Dalaima na totong uhiri pami marhite sian panadaw dohot hapor siyaw nami ale Tuhan. Jalanay kotoktong tuhodo hami pasahaton sa luhut na ahape na wadupi hami. Marhite pangidoan nami di bagasat tangyang na pasahat tami tuho. Asa ho na patuduhon aka narikot di bagasan ngulu nami di partikian nuaingon. Muliate mali Tuhan di paingot to hami muse. Anggiat tok-tok kami marhapo sa tuho. Ala hodo ale Tuhan debata na marhagugon si tutu. Naboy patuluson ahape
narikot dohot nahuhiri pami di ngulu nami tuak katik-kitik kinanengro. Tuhan di bata Jehovah manami nang di bagasa partikian nami sinuai ngope. Takas do di dahona subuhi hami akaruas di huriam manang na di dia piale Tuhan. Roh sude marpungu di bagas coromi alani pandemi COVID-10 siaon. Naik kotok tong majaga hai pason. Alani male Tuhan deba si anak kadongan nami ruas di huriam di HKBP. Madohoti parmingguan di ganuk bagas nabe ari sadari pasu-pasu nang nasida. Ramoti nang nasida sungguli. Elapai ngotale Tuhan naik kon hodo. Naboy mangurupi dohot patupahon akan nadinggan. Hala hodo debata namar hagugon si tutuk. Muliati male Tuhan tinangbuy hami rap marsada diari sadarion molope yakai nganan namarasing-asingi. Alai sadadu hami rotu adopamu lako mamuji dohot pasangapon ho. Oliati ali Tuhan nang diari sadari petok tong dohu buak kami tuho saduhutna. Akaruas ni huriam. Manang nadidia piale Tuhan. Asahona matungani na mga lehon na hipason. Kumubi na paluahon si henak kaparmaran doa kaparsahitoni. Ale Tuhan adong donang si anak ka tungan nami ruas ni huriam. Ang buhay maduhoti parmingguan ala niya kaparsahitom may. Lepos dorohan nami hotok tong na mangurupi dohot na matungani na sida. Jalay mapangiduan nami tuhali Tuhan diaka tungan nami na dibagasa parsahitoni siya ruas ni huriam. Homa na mga lehon hamalumon di nasida na dibagasan parsahitoni. Imay na namin nyonya si Es Ginting, Marini Junita Borusiagian, Pardumuan Gultom, Ejar Darwis Marpaung, Situa Tony Liston Aritonang, Situa Dr. Andus Samsudin Sitorus, Nyonya WJ, Huta Barat di Boru Tambunan, Bangun Pardo Sianipar, Nyonya B Sianipar, Lendi Mastiur Boru Tampu Bolon, Putra Emmanuel Parasian Sianipar, Pedro Ananda Sianipar, Situa Badu, Silitonga Doho Rospita Boru Hutahayan, Nyonya DJ Situmorang, Sonar Boru Manulang, Hilmar Ambarita, Nanami Rumia Boru Hutajulu, Tiar Maroli Parhusip Boru Stompul, Nyonya Nanggolan Es Maria Boru Simarangkir, Nyonya Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu, Manami Situa Dr. Andus John Walta Siti Daun, Joni Sembiring S.E. Romulo Butor-Butar, Manami Situa Edward Tambunan, Reni Simatupang, Boru Purba, Situa Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk, Situa Nyonya Sitompul, Rumian Pinta Halomuan Boru Nadiak, Ranto Lumbanturuan, Situa Dr. Andus Morlan Budiman, Siahan, Insinyur Dakler, Kamberlain Tambunan, Monang Pasaribu, Tony Nahal Hutapia, Nyonya Situmorang, Sortaulina Boru Simajutak, Nyonya Dehasi Simangucong, Mauli Boru Simajutak, Adita Daulat Pardomuan Panjaitan, Jungjung Hasiholan Manurung, Ridwan Irianto Situmorang SE, Nyonya Hutapia Mauli Boru Simajutak, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait. Doakan nasi ngali Tuhan. Nasubuhi haguarak kami akaruas di huriam manang nadidiape na dibagasan parsahiton. Sadok sude aka namanadda do namaka porsyaiho. Pargogoy jalalehon hamalumon ala marhuaso marhagugun situtudoho ale Tuhan. Jalapos dorohanami na saut saluhut na akan nahuhiri pami aidang buni huale Tuhan tiadupan nami alai patardo
lahu patupahon hagugo ni. Jala gudang do na makilala haka naung binahemu, haka pangurupiyommu, tuganup na makaporsiyay hodo ruas di Huriam, lumobi di keluarga, manami hutasoit sude, dinamalua na sida siap parmaran, madua na sida sian ngulu na di bagasap paru kilo nalai, nungamarhai pason na sida satu tikyo mauliate mah di pangurupiyom oleh Tuhan, nang takas dipakai lalahon na sidai. Alani kami sudina, pasahatami madaging doto dinami tu huasa ho, natoktong madungani do pangurupi hami. Tangi homatangi yang nami oleh Tuhan, nahu pasahatami tu ho, holan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhata, dinalaho pasaton persembah kita tayuto manon arahan sian petugas. Hatani debata nagabe ojahan ni pelata di bagasan minggon, tarsurat dui di surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu Huria Tesalonik, bidu 5 ayat 10 walu, sonom mahatana, madok mauleate mahamu siala saluhutna, ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Atong tapasa ma peliata tutuhata ima persembahan manang peliat tuhuria do tu pusat, huhut mata puji tuhata marhite dehuria nomor 750 walu ayat sada dohut udukna. Tapasa ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banua gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mi tu hami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parahasya kami pilihanon, pati bulkon harajaumu, di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mi to hami,
Asalam girgir hami madok moliate Tuho, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi Banua Gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malo meniroham di Banua Tongon songon nadi Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama desa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaur honma damena tutod di munabi. Lama hari Minggu ma kita salut.